Ndithi manibulise kunino ngemakhaya igama emihlepheleyo kwiindaba ze-EBTV. Kanti ke mphulaphula phambi kokuba singene kumanqaku wethu aphala phambili ngokuhloko namhlanje, ndithi mandithanda ukwazisa mbukeli emakhaya bangaba nje ngokufikelela kule nombolo lapha ngezantsi okanye ngokuthumelela nje umyalezo kule email lapha ngezantsi ungazibona sowufumana iinkonzo ezikolweni zinga liphezulu. Kanti ke mphulaphula ungene nqoqo lethu lokuqala iqela le-Chippa United likuphi ingxelo yokuba ngaba uMnumzana Morgan Mamila ubekwe njenge-technical director kweli qela. Ukanti ke uMnumzana Kopo noThabo September bazawuthi bathathe intambo njengabaqeqeshi abazoba intloko uqhubelele iqela phambili kule sizini esikuyo. Ukanti ukudlulela imphulaphuli kwinqaku lethu lesibini kunye nenqaku lethu lokugqibela ngokuhloko namhlanje iqela leBafana Bafana likhupha ingxelo lokuba ngaba imeko ejongene nayo imaxongo ukukuza emveni kokuba umdlalo odlala ngasemva uMothobi Mvala ukanti ke uThemba Zwane kunye noRonwen Williams balimele. Ukanti ke mphulaphuli oyena ulimele ngamandla nguMothobi Mvala kwaye akanqinisisa uba ngaba uzawuba khona na kwibhasi okanye kwinqwelomoya ezawuthi isingisele ngaphaya eCote d'Ivoire xa beyodlala iAFCON. Ukanti ke uRonwen Williams kunye noThemba Zwane bona bakwicala eliphephileyo ukutsho nokutsho bazawukwazi uhamba bahambe bayodlalela iqela leBafana Bafana xa liyodlalwa kwiAFCON. Mphulaphuli ndithi manibulele kakhulu ngonibeleka iindlebe zakho ngokuhloka namhlanje de ibe lixesha elilandelayo kamnandi.